Kalau agama Islam menghalalkan kita makan di mana saja, saya pasti dalam masa sebulan 50 kedai ini juga akan tutup. Jadi maknanya kita boleh pergi ke kedai orang Islam. Kenapa kita tidak boleh membeli barangan runcit di kedai orang Bumiputra? Saya tidak paham. Memanglah susah kalau bilang, oh nyarun bawang ni me anurun men yentu menurun Colgate aku mau pudina nu gadungnya nu biru kan. Amun kita mon alasan 1001 alasan kita boleh bagi. Tapi kita mesti paham, terutamanya ketua-ketua cawangan, bahwa kita berjihad dalam banyak perkara dan dalam ekonomi. Inilah salah satunya cara untuk kita berjihad. Saya selalu cakap pasal satu kedai yang menjual prepaid card. Saudara saya, saudara Nursi, pendapatan RM500, RM300 satu hari. Tetapi kalau saya minta orang-orang Bumiputra di sini angkat tangan, saya rasa ramai yang ada prepaid telepon ini. Tetapi kenapa salah satu-satunya kedai Bumiputra, anak muda Bumiputra yang di Tuaran ini hanya dapat pulangan 300 ataupun belian RM300 saja satu hari. Maknanya prepaid card itu tidak ada yang mahal, tidak ada yang murah. Kalau kau beli di kedai Akong kah, Ahmad kah, Acong kah, harganya sama, nilainya sama. Jadi kenapa kita tidak boleh beli di kedai Nursi ini? Jadi ini tolonglah, saya minta sebagai menyahut semangat mininya, kenapa tidak Nakuro ini, supaya kita dapat bersama-sama membangunkannya. Dan saya tidak mau, sekali lagi saya ingin tekankan, ini bukan soal menidakkan kaum Cina yang berniaga, tetapi saya percaya orang-orang Cina juga akan lebih suka kepada konsep ini, karena secara hitung panjangnya Bumiputra akan dapat berdiri di atas kaki sendiri, dan ini akan dapat meningkatkan ekonomi mereka sendiri, dan akhirnya mereka ini akan menjadi pelanggan juga kepada peniaga-peniaga Cina yang seterusnya akan memberi perkhidmatan kepada kita. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian, seperti mana yang dikatakan oleh saudara saudara Omar tadi, kita akan membantu, koperasi akan membantu peniaga-peniaga kecil. Kita ada jemput mereka pada malam ini untuk menerima bantuan daripada kerajaan. Kalau ada yang perlu untuk dibantu, kita akan bantu dari isi borang sampailah meminta menyerahkan borang ini kepada pihak-pihak yang tertentu di pihak kerajaan persekutuan ataupun pihak kerajaan negeri. Ini kita akan bantu sebagai khidmat sosial koperasi ini. Dan 100.000 yang ada pada pemuda ini juga daripada koperasi ini akan kita gunakan untuk melabur dalam perkara-perkara yang tertentu pada masa yang akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya sudah bercerita tentang koperasi, dan juga mungkin tadi saudara Omar sudah menceritakan tentang peluang-peluang yang boleh diambil oleh peniaga-peniaga, yaitu daripada MARA, Bank Rakyat, SME Bank ataupun Bank Small and Medium Size Enterprise. Yang saya tengok, kalau tuan-tuan buka tadi brosur di depan tu, ada beberapa program itu ataupun bantuan itu yang tidak memerlukan cagaran pun. Tidak perlukan cagaran. Sampai 250.000 tidak memerlukan cagaran. Jadi kenapa kita tidak boleh buat sesuatu untuk memastikan bantuan kerajaan ini sampai kepada pengusaha-pengusaha yang sudah sedia ada, dan juga pengusaha-pengusaha yang akan membuat bisnes selepas ini. Banyak yang telah dibantu oleh kerajaan yang perlu untuk kita ambil iktibar dan ambil peluang itu.